Ini jangan orang tua gue lu akalin. Gua kapan senangnya sih? Gua dulu belum punya anak, pengen punya anak. Sekali punya anak, makan hati gua. Ya lah, Pak, tenang aja, Bapak. Kalau saya jualan gorengan, apa kata dunia, Pak? Lah, Bapak kan jawara. Malu atuh, anaknya jawara jual gorengan. Bah, ogah temenanan. Ini begini. Lah, apa hubungannya gorengan sama jawara? Kalau juaraan macam-macam, ada yang tukang jalan, ada yang tukang kawin, tukang berantem. Lalu dagang gorengan dihubungin sama jawara. Lah kan enak, Mbak. Kan tanah masih banyak kan, nggak pernah gawe ah. Enggak itu. Tanah lagi aja. Kan orang kan belum dimeterin lagi, saya pengen, Mbak. Kemarin 100 meter udah gue jual gara-gara lu matain tangan orang. Lu jadi jagoan, jagoan sekalian. Apa gua duit gua melulu.